Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovarpi along raikom saikhi atum kiri kakuruk asai kedeng ahut ihum kanghu agari nepdunlong pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke ihum Mahindra Bolero pickup registration number AS01KC 7243 Dimapur anatthu kedambom ahut naka checking along khangdunlo. Seta kekhang adonri patong plinsi katjuilo. Halapu raikom saikhi atum ta aphi kengkeng arplungdunlo. Seta kanghu agari abang Lahorijan elong adim along bikangkoksi asoi keme ahut kat inghujuilo pusi birta ripdunlong. Aphi natnat birta ke-en ahut kapachinipon ke Guwahati Nomati pensi nangkanghu pusi police atum pachini. Keneplong agari aphan Khatkhati Police Station along anponsi bikoklo lapen ahemphu aphan birta palelonglo puta pachinidun. আজি পুৱতি নিশা এখন গাড়ী ৰিকভাৰী কৰাৰ এটা সংবাদ পাইছিলোঁ, ছাৰ, এই সন্দৰ্ভত কি ক'ব? আজি ৰাতিপুৱা আমি নুনমাটি থানাৰ পৰা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছোঁ যে তাৰ পৰা এখন গাড়ী চুৰি হৈছে বুলি, বলেৰ' পিক আপ গাড়ী। সেইমতে আমি ইয়াতে অলপ এলাৰ্ট আছিলে প্ৰপাৰ্টি। তেতিয়া CRPF গেটৰ সন্মুখতে এখন এবাণ্ডন কণ্ডিশ্যনত এখন বলেৰ' পিক আপ গাড়ী আমি উদ্ধাৰ কৰিছোঁ, যিখন গাড়ী নুনমাটি থানাৰ এলেকাৰ পৰা চুৰি হৈছে বুলি আমি এতিয়া কনফাৰ্ম হৈছোঁ। এই সন্দৰ্ভত কাৰোবাক, ছাৰ, আটক কৰা হৈছে নেকি? নাই, নাই, এতিয়া আটক কৰা নাই। আমি এবাণ্ডন কণ্ডিশ্যনত পাইছোঁ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.